e te whānau, nau mai hoki mai ki tēnei hōtaka mamau o Toa Jiu-Jitsu. I te rangi nei kei te ako tātou me pēhea te kaupare i ngā tokitanga o tō hoariri. Ko te ingoa o tēnei nekehanga, ko te pūkoni. Ā, ka tīmata ki konei. E ngana ana a Tāwharau ki te toki i a ki te papa. I te wā ka uru mai ia, ko aku hope kei te heke whakararo, ko aku waewae kei te whana whakamuri. Ko te ingoa o tērā nekehanga, ko te pūkoni. Nā, mai konei, māmā noa iho ki te karure ki tautua. Ā, mai konei, ā, ka uru atu au ki ngā akoranga o mua. Ā, kua tuku. Ka uru mai a Tāwharau. Pūkoni. Ka uru. Whakakore, Punitua. Ka rere e hoa mā, koia ngā akoranga mo te rangi nei, kia kaha tā koutou whakaratau, ngā mihi.